Fel gwaed mewn gweithiennau, llifa'r dylif denim yn ystrydoedd un ffurf yng nghorpersel a gwyn a coch, a'r sgarffiau clwm, a'r hetiau glân I galon y dre. Mewn hylif brwd ar lliwsant, o'r cefn a'r acryfair o Fenacau a ros o frymbo brichtin a llai I ysgyfaint y cae ras. Yma, ar nos fercher di ferched, mae'r gwaed ac yn adlo parthau hyn yn curo ac yn crynu, yn grym dwy awr y corff torfol egni, un llais cloch yn gyrru'r bêl, fel ystod I rhwyd y ddeall. Ac wedi'r gêm, ar troi nos, fel gwaed mewn gweithiennau, llifa'r dylif denim yn ystrydoedd un ffurf o galon y dre, o ysgyfaint y cae ras I felliafion y fro. Ac wedi yn nerth y perthyn. Wrecsam rule. OK?